Aber jetzt kommt auch eine neue Bank, da ist sehr der erste Auftritt heute und das sind die Schiftelettis. Wir freuen uns ganz toll. Herzlich willkommen. Auch immer wieder eine Freude. Chillet mal. Sind ihr alle rum? Easy. Fangen wir an. Hey yo, was läuft? Komm, zeig mal her. Lueg da. So. Anna im schöne Kosovo bin ich an der Stross angestoh. Dort han i mit mim Tschifteli gspielt, bis Kolleg gseit het, du schissist dri. Denn han i schnell anfo hüle und ha am Bahnhof en Döner gno.